Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Alhamdulillahi ala ni'matil imani wal islam. Alhamdulillahi ala sihhati wal afiyah. Alhamdulillahi ala jami'in ni'am, adh-dhahirati wal batinah, as-sabiqati wal lahiqah, ad-dunyawiyati wal ukhrawiyah. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal mulku kullu, wa biyadikal khairu kullu, wa ilaika yarji'ul amru kulluhu sirruhu wa alaniyatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Qala Allahu ta'ala, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-ilmu hayatul Islam wa imadul iman." Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nassabari egana pappinyameng narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk di subuh hari ini, engka mopi hidayah, gangkanna engka manekki lao ri masigi'e. Jami seddi kewajibatta nennia patuo sunnana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyarinitu massumpajang subuh berejama. Na de nagaga sumpajang berejama kaminang malebbi isaliwenna sumpajang Juma'e, itu melebihi salat subuh berjamaah. Dulu di pesantren, itu biasa para guru, iko pura massumpajang santri itu natanai kede, "Massumpajang subuh moki, Nak?" Kede, "Iya." "Mabberejama atau de?" Kalau dijawab, "Berejama," alhamdulillah, salama ni itu. Tapi ko engka santri dena massumpajang subuh berejama, massumpajang subuh mo tapi dena mabberejama, agi podangi, "Macappa ladde kombo." Nasaba ilaleng hadis e narampe Nabitta, "Man shalla subha fi jama'ah fahuwa fi dhimmatillah." Ini gini keto massumpajang subuh berejama, sitongeng-tongenna itu toe berada di dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian puraki massumpajang subuh berejama, tuda-tudaki si maringkalinga. Hadir majelis ilmu ini luar biasa. Dalam sebuah hadis dikatakan lebih baik daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Coba engka jamaah masigi raya. Seumur hidupna, lalenna siessoe, massumpajang sunnah 1000 rakaat. Engka. Kalau engka coba takka ajeta. Deto gaga. Lebih baik daripada menjenguk 1000 orang sakit. Lebih baik daripada menghadiri 1000 jenazah. Apalagi matu ko tuda-tudaki narapi wettunna Isra, kemudian massumpajang Isra ki duang rakaat atau patang rakaat, itu mendapatkan pahala haji sempurna, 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 naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat nennia passalama ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, iko teppu asenna Nabitta, assalawa'ki de. Roghima anfur rajul man dzukirtu indah falam yusalli alaih. To cilakana cilakae, to roginna rogie, irampe asenna Nabitta, tapi timunna de nabaca salawa ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, naparapikiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yasengnge uleng Ramalang. 20 sebelum tama Ramalang, ya. Napagguru memanni Nabitta milo doa to. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. We Puang, barakkakika ilaleng uleng Raja'e, makkoto ilaleng uleng Sya'bange. Tapalampeki kasi umurukku gangkanna urapi uleng Ramalangnge. 20 sebelum tama milo doa memang supaya iparapiki. Engka tau Ramalang labe'e sibawa mopi, makkukue denana. Nulle tomatoatta kapa, sure-suretta kapa, anakta kapa, bali bolata kapa. Alhamdulillah, idi iparapiki mopi. Makai sukkuruki maraja. Tandai sukkuruki maraja naparapikiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala uleng Ramalangnge, yakkigunangngi ulengnge makanja. Nasaba pangulutta Jibril alaihissalam siddi wettu milo doangngi, "Ba'uda man adraka Ramadan falam yukfar lah." To cilaka, to mabela pole pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narapi Ramalangnge, 30 wenninna, 30 essona. Tapi massui pole uleng Ramalangnge, de nayaddampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan perlu kita ketahui bersama, de nagaga amala kaminang malebbi ilaleng uleng Ramalangnge, sangadinna puasa Ramalangnge. Dan puasa ini diwajibkan ketika Nabi di Madinah. 2 taung monro Madinah, nappa turung aya'e, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Menurut sejarah, selama tuo-tuongeng linona Nabitta, bakka aserami narapi yasengnge uleng Ramalang. Bakka aserami narapi yasengnge mappuasa Ramalang. Dan di antara nasihatnya Nabi, nasaba megani tu idi iye mappulo taunni mappuasa. Atau usahakangngi taungnge aja napada tau-tau labe'e. Rubba shaim laisa lahu min siyami illal ju'i wal atas, naseng Nabitta. Mega to mappuasa, tapi de gaga aga-aga naruntu pole puasana, sangadinna aga, luasengmi bawang, dekkami bawang naruntu. Kenapa bisa seperti itu? Nasaba mappuasa bawang dia. Tapi tidak menghindari perkara-perkara yang bisa mengurangi bahkan menghilangkan pahala puasa. Khamsun yuftirna. Engka lima agaga wedding napalennye appalenna puasae. Nomoro siddi aga, al-ghibah. Cerita ja itu. Biasa tu itu dalelena tu maccerita ja aga naseng. Tongengi uceritae. Iyanatu yaseng ghibah. Apa tongeng? Yako belle, fitnah asenna. Yang kedua aga, wan namimah. Ayaseng namimah, bali bola, bali bella. Tukang adu domba. Napuji mappallagae. Yang ketiga, wal kadzib. Pabbelleang. Yang keempat, an-nadharu bisyahwah. De najagi pakkitanna ko aga-aga nacacce Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kelima, al-yaminul kadzibah. Sumpah palsu. Mabbalui, nabalu asenna Puang Allah Ta'ala. Demi Allah, de naga kalakanja iya gagae. Dari lima perkara yang menghilangkan pahala puasa, apa berhubungan sibawa timu nanya. Makanya kalau mappuasaki na meloki selamat puasata, ammekko bawanni. Wedding moke doi timue, mabbaca Korang, mazzikiri, massalawa, amar ma'ruf, nahi mungkar. Sangadinna ro, ammekko bawanni. Selamat puasata to. Termasuk yang perlu diperhatikan, aga-aga wedding mancaji nakerreki ro puasata. Dia kurangi pahala puasa. Nomor siddi naseng to panditata, al-alq. Aga yaseng al-alq? Taro aga-aga ku sumpanna. Taro wae rinung, de to ninungi. Taro anre, de to nemmai. Kurang kerjaan. Iko engka to majjenne mappuasai, makkalimommo. Tiba-tiba pole buttue, pa! Pa mega ni matinro. Pole buttue tu ko matinro tu pole buttue. Ya. Matengnga majjenne, makkalimommo, pole buttue, nemma we. De na masola puasana naseng to panditata nasaba syariat na jama. Tapi kalau to kurang kerja, taro we ko sumpanna norongi, tiba-tiba engka anggotana campai, nemma, batal puasana. Yang pertama. Kemudian yang kedua, yang bisa mengurangi pahala puasa, dzauqut ta'am. Aga dzauqut ta'am? Nacoba anrewe. Tania to tukang masak. Jadi ko tania ki tukang masak, ayang tacoba anrewe. Ya, makerre puasata. Dan untuk ibu-ibu tukang masak, ko coba anrewe, akkomi tu lillah ya. Aja na matteru tama tigerro e. Paggato tu biasa ibu-ibu ko Pare-Pare maccoba naseng alena e, tapi sisinro. Ade na maccoba ye minung asenna ye. Ya. Kemudian yang ketiga, yang dapat mengurangi pahala puasa, al-ihtijam, ai ihroqud dam. Ipessu darah pole watakkaleta, baik dengan cara berbekam atau dengan cara donor darah. Bahkan yang membekam, yang dibekam sama-sama kurang appala puasana. Nasaba mage, yuritsu di'fa. Mewariskan kelemahan, malemmai tauwe. Kecuali darurat, engka to kecelakaan butuh darah kesi, maka donor darah pada waktu itu de na marigaga. Tapi kalau de to gaga marigaga, aja. Termasuk yang bisa mengurangi pahala puasa aga? Majjul ma. Biasa najama tomatoa. Aya se majjul ma. Engka tu tau biasa kalau bukai, sebelum manre minum makkalimommo jolo. Nappero nangnge we nakalimomoe, tappa namiccuangi nabbea bawammi. Ini makruh hukumnya. Kanja'na temma bawanni. Nasaba lagi, engka mopi barakkana puasa koro. Biasa tu makkeda tu, "Ai, maciddi ka, Pak Ustaz." Naka maciddi ki na sumpattamu tapake. Kecuali pole sumpanna towe, de nawedding. Termasuk yang bisa mengurangi pahala puasa aga? Siwak atau massikat gigi naliwani wettunna loroe. Jadi de namarigaga tu mappuasaki massikat gigiki, yang penting depa narapi wettunna loroe. Cuma aja tapake odol. Ya, ako pake odol makkediki macenni-cenni sedding. Ai nemmani tu odol itu. Termasuk yang bisa mengurangi pahala puasa aga? Al-ghuslu bil ingimas. Naseng to panditata. Mandi sambil berendam. Mappuasai dio naremme alena. Engka metto tu to mappuasa. Maraji ladde mappuasa. Apalagi ko mapella ladde tangassoe. Tappa tame alena WC we, naremme alena. Makerra puasana tu makke. Kemudian yang bikin makruh puasa aga? Kasratus syiba wan naum, naseng to panditata. Mappuasai, mega tinrona. Bakka tinromi palettui puasana. Pura massumpajang subuh, matinro memenni. Lettu loro. Pura loro matu, Tinro si. Lettu asra. Iya pi na puasa, pura mani asra, nappa mappuasa. Lettu mangaribi, makerre iya. Ya, engka apa tu biasa mala dalil itu makkeda, tidurnya orang yang berpuasa itu adalah ibadah. Ya, cocok memang iro. Cuma aja tabang tinro tuttu. Banyak kenyang. Itu juga bikin pahala puasa kurang. Terus messo. Wattuna tania Ramalang, bakkedua mi manre. Manre tangasso, manre wenni. Alhamdulillah. Pas mappuasa tu, bukai, manre. Pura massumpajang mangaribi, manre si. Sebelum jokka lo mattarawe, anre si. Pura mattarawe, anre si. Sebelum matinro, anre si. Manre subuh tu, manre si. Makkennang. Ya, diperhatikan ini perkara-perkara yang bisa mengurangi pahala puasa supaya ero puasata engka-engkana berkualitas. Dan sebaliknya, yang bisa menambah pahala puasa, ini patut diperhatikan. Nomor seddi aga? Naseng tu panritata, ta'jilul fitr. Menyegerakan buka. Ya, ko wettunna nabuka, bukani. Jangan ditunda-tunda. Tapi bukan berarti juga menyegerakan buka pada anak muda e. Taro memang ni jalangkote ko sumpanna. Pas bang masigi Allahu Akbar, langsung namma. De tu namakkoro. Jadi wettunna buka, bukani. Aja tamakkeda, de po maluaseng, matu-matu pi. Aja, terusani puasata. Termasuk salah siddi alasanna magi tu to Yahudi al-maghdubi alaihim dalam Al-Quran, termasuk kaum yang dilaknat, dimurkai oleh Allah, nasaba iko mappuasai, dia suka tunda-tunda itu buka puasa itu. Iko diajak, wettunna buka, bukani. Termasuk ko bukaki, dahulukan yang manis-manis. Tertibna karoma jolo. Itu pun kurma Nabi itu biasanya rutab. Kurma malolo itu maridie, jara ko kampotta, biser. Aga yaseng biser, malolo macella. Jara to ko kampotta. Aga na pale? Tamer. Ayana tu karome makkukue mega ko kampotta yasengnge tamer. Warna bolongnge, warna sikolae. Siddi, dua, tellu. Ko de'gaga karoma, wae. Jadi karoma jolo nappa wae aturanna. De'gaga karoma, wae Zam-Zam. Tapi wae Zam-Zam pole Mekkah. Tania pole Jawa Tengah. Pangka to tu wae Zam-Zam uba makkukue pole Jawa Tengah. Ya. Pole Mekkah. Akko de'gaga wae Zam-Zam pole Mekkah, nappa pole Jawa Tengah. De' namarigaga. Ya, air minum. Akko de'gaga wae rinung, sesuatu yang manis, de' nagessa api. Agero, bandike, cani, kaniki, buah-buahan yang manis. De'gaga ero, macenningnge nagessa api, de' namarigaga. Aga, barongko, kati risala, bandang lojo. Ini mana? Ko de'gaga ero, nappi jalangkote. Ya. Biasa di lao Ogi ko bukaki, tappa jalangkote dulu. Jadi yang manis dulu. De'ga manis, wae rinung, kemudian buah-buahan, de'gaga ero, aidi meni. Yang penting irusai puasata. Kemudian yang ketiga, yang dapat menambah pahala puasa, makan sahur. Orang yang berpuasa makan sahur sebelumnya dengan orang yang berpuasa de'na manre sahur, lebih banyak pahalanya yang makan sahur daripada yang tidak. Aja lalo tasalai yasengnge manre sahur. Tasahharu fa inna fis suhuri barakah, naseng Nabitta. Makan sahurlah kalian. Nasaba di dalam makan sahur engka barakka nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhir. Puang Allah Ta'ala namasei, malaika ini lo doangengngi, toniga? To manre sahur e. Dan makan sahur terhitung setelah tengah malam. Jadi ko engka to tette 11 manre, memang nih, nasaba makuttu moto manre sahur, depa na manre sahur asenna itu, manre tengah benni mi asenna. Makan sahur terhitung setelah lewatnya tengah malam. Dan sebaik-baik makan sahur diakhirkan. Tapi aja tosi nai monri ladde. 4.50 azan, 4.45 nappa manre. Mappalapo nanre. De'ga pada-pada. Ya tette 4, 4.20, dan baiknya kata Nabi, ukuran 50 ayat Korang, ipajaini manre. Ipajaini minum sekitar 10 sampai 15 menit. Makanya engka yaseng tu waktu imsak. Ikhtiyatnya para ulama, kehati-hatianna. De nacariki manre. Cuma kanja'na 10, 15 menit, ipajaini manre, ipajaini minum, ipajaini mappelo. Engka biasa paja manre, paja minum, de napaja mappelo. Ipajaini. Dan batasnya makan sahur sampai azan berkumandang. Makana pabbanna masigi'e betul-betul hati-hati di bulan Ramadan. Ya ko tamani wettue, bangi. Aja tapalliwengi, aja tu pasittaki. 4.50 masuk waktu, 4.40 ba memang nih. Wettunna mammiraja Nabitta, salah satu yang diperlihatkan Nabi, engka tau itoddo sumpanna sibawa tabe kemaluanna. Makkutana Nabitta, "Man haula'i ya Jibril?" Ini gero tau kasi itoddo sumpanna sibawa kemaluanna, aga nasa malaikat Jibril? "Al-muadzinun." Ero nariolo umma'ta wettunna tuo ko lino, aga jama-jamanna? Pabbang. Coba. Pabbang. Tapi itoddo sumpanna sibawa kemaluanna. Aga saba'na nasa Nabitta? Keda, oh iye, iyena pabbangnge, de'pa nattama wettunna bang memenna. Wedding mopi engka wettu to manre subuh, nasaba masitta ibang, de'na najadi to manre subuh, toddo sumpanna mate. Wedding mopi engka tau tabe sipulung sibawa benena, tapi nasabari masitta bang, de najaji sipulung toe. Ditombak kemaluannya. Ya, ini pentingnya ini. Jadi perhatikan makan sahur. Ko de tulle manre, minum toni wae nasa to panditata, insya Allah sudah terhitung makan atau minum di waktu sahur. Termasuk diperhatikan ilalenna uleng ramalangnge, Bapak Ibu. Saba macawe wettu lettu mi tette 6, yaitu sholat sunnah tarawih. Idi mani meloki duang rakaat, idi mani meloki patang rakaat jaji mato, enne jaji mato, arua jaji mato, 10 jaji mato, 20 jaji mato. Caki mattarawe jaji mato. Mage sunnami. Aga pale de nawedding? Mappangewang. Mallaga. Itu de nawedding. Engka mopa to mappangewang arua 20, tapi de to namattarawe. Jadi mana? Padahal kalau melo ibahas itu sumpajang tarawewe, 20 rakaat itu ijma. Kesepakatan para sahabat, kesepakatan para ulama, de na cocok yappangewang sebenarna. Cuma naseng tu panditata, megami anana imonri mubba, nasengi macca alena daripada sahabat Nabi, daripada para ulama, berani makkeda sumpajang tarawena Nabitta 11. Arua tarawe itambah tellu witri. Berani nai. Padahal yang memutuskan sholat tarawih 20 rakaat dulu, Sayyidina Umar. Sahabat-sahabat yang cerdas masih hidup. Pangulutta Ali, ana Madinatul Ilm wa Ali babuha. Saya kotanya ilmu, kata Nabi, Ali pintunya. Setuju. De namappangewang. Abdullah ibnu Abbas, panritana sahabat e. Manusia yang dijuluki dengan julukan Turjumanul Quran. Terjemahannya Al-Quran, terima. De namaprotes. Mate pangulutta Umar, pangulutta Usman, 20 rakaat. Mate pangulutta Usman, pangulutta Ali, 20 rakaat. Imam Abu Hanifah 20 rakaat. Imam Maliki 20 rakaat. Imam Syafi'i 20 rakaat. Imam Ahmad bin Hanbal 20 rakaat. Tiba-tiba anak-anak imonrie sok pintar. Dia salahi semua pendapat sahabat dan pendapat para ulama. Bahayana ini. Bahkan ada yang berani mengatakan yang sunnah Nabi delapan, yang 20 bukan sunnah Nabi. Weh, bahayana iya. Bahayana iya. Maka aja tamappangewa. Meloki dua, eppa, jaji. Arua nasaba iya mettomi kemampuatta. Jaji metto. Tapi aja kamai di mala arua, tapi iyatteangi toe mala 20 rakaat. Iya di naweddingnge. Dan perlu diketahui, tarawih itu artinya istirahat. Dari kata tarwihah. Makanya itu ko puraki massumpajang tarawih dua rakaat, biasa engka baca selawat, engka baca zikri. Gunana aga? Supaya ada istirahat-istirahat. Aja massumpajang langsung tettong, massumpajang langsung tettong. De'na mattarawih ko mangke, mabbala yasenna. Jadi yasengnge mattarawih, masennangngi. Pada masigi raya, ko pura dua rakaat, patang rakaat istirahat, mande coto jolo. Ya, pura si mate ro, mande si es buah, yaseng istirahat, istirahat. Dan istilah tarawih itu muncul, imonri meni. Di zaman Nabi tidak ada istilah tarawih. Yang ada istilah, "Man qama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Siapa yang sholat di malam hari di bulan Ramadan dengan iman dan ihtisab, mengharap pahala, dosa-dosana maddioloe yaddampengi ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, imonri meni nappa engka yaseng istilah tarawih. Nasaba magai riolo sahabat ko mattarawih, dua rakaat, patang rakaat, istirahat, istirahat jolo, kemudian dilanjut lagi sholat. Tapi makkukke wita sumpajang tarawih kaminang napoji tu aga, iye tona maponcoe, iye tona cedde'e. Oh, iyana tu andalang. Ya, maponco toni, cedde toni. Tapi ko engka sumpajang tarawih mega na malampe, alama itu masigi matu naselebere jama akko jamaana. Hadirin dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, terakhir, sabang kamu patellu menne, yang diperhatikan di bulan Ramadan ini adalah bacaan Al-Quran kita. Ramadan ini syahrul Quran, ulenna Korangnge. Aja kamma cappu ramalangnge, tapi dena ipatemme Korangnge, minimal bakka ciceng, kanja'na bakka dua. Nasaba magai, Imam Abu Hanifah rahmatullah beliau menyampaikan, itu Korangnge tu minimal lalenna sitaungnge bakka dua ipatemme. Iya ko de ipatemmei, natuntuki matu esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De yulle maccori idi tu panritata. Imam Syafi'i bulan Ramadan dua kali hatam dalam satu hari. Tangasso ciceng temme, wenni siseng temme. Cappu ramalangnge 61 kali tamat Al-Quran. De yulle di makkoro, ya minimal ciceng na de ulle bakka dua na. Mega to semangat melo mabbaca Korang. Masalahna aga? De nisseng mabbaca Korangnge. Ya, agguruki. Alhamdulillah, di Sidrap ini imam-imam masjid rata-rata hafid Al-Quran. Makanja mana bacana? Agguruki. Ko parellu ero imatta, aja tapatinro tangassoi. Ya, cuma maslahatnya guru pengaji juga diperhatikan. Apa itu guru pengaji itu? Tau mato. Tania malaika. Tau mato. Manre mato to. Ya. Di Pare-Pare, Pare-Pare cerita, de bisa ku Sidrap. Guru pengaji saga yang kerengnge, 100 cabbu siuleng. Tattellumpuleng nappa yareng. Ipabbarisi topa mappella-pella. Atana podo wali kota baruna Pare-Pare, berubah ni ro gagae. Ya. Ini sebagai penutup, engka anak to sogi. Magguru mangaji ko guru pangajie. Alhamdulillah, 1,5 juta maslahatna siuleng. Siddi wettu ero anak to sogie, siminggu de natama mangaji. Wettu natama mangaji, tane ko gurunna, makkede, "Pole kegi kombo, siminggu ko de gaga kilo mangaji." Makkede ro anak to sogie, "Anu guru tabe, engka asukku, pole ka latiwi." Pitung esso ulati, alhamdulillah, ero asukku, maccani isuru tettong, maccani isuru tudang. Naero pelati asukku, pitung esso mi bawang, 8 juta waja guru, naseng ero. Makkede guru pangajianna, makkede, "Nak, terakhir ni mangaji esso ya. Makkeda magi guru, makkeda meka mancaji pelatih asuh. Nasaba megangngi gajinna pelatih asuh e, na guru pangngajie. Ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, mungkin inilah yang bisa kami sampaikan. Nasaba pas jam 6 di belakang sana, de wissa poko yolo. Pak biasa to tu janna masigi e, de na pada. Ya, tapi tette enna ni wita monri. Benarnya datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tassalana pole alena to mabbicarae. Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala saya mohon ampun istighfar. Kepada segenap hadirin, ya, taparajeka dampeng. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.